Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg ntxim hlub txhua leej txhua tus. Hnub no yuav mus ua si, yuav mus thaij peb daim duab na, yuav coj los tso rau hauv no rau nej saib os. Tuaj txog ntawm no pom cov huab no zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Muaj ib co txiv ntawm no thiab na, cov txiv no zoo nkauj kawg kiag thiab os cov me phooj ywg. Yog hais tias leej twg tsis tau noj txiv toj leeb ces tuaj noog kuv na, kuv pom tso txiv toj leeb no txi ncw kawg kiag. Tiam sis kuv los twb tsis khoom mus de li thiab, no lawv twb de de yuav tas. Kuv rov qab mus txog kuv thiaj muab thaij peb daim duab coj los tso ua si rau no na, cov me phooj ywg na. Nej saib lub teb chaws kuv mus ntawm no deb kawg kiag na, deb kawg kiag li os, lub teb chaws nyob deb heev. Yog hais tias leej twg tsis tau pom mas kuj tsis paub li os, yuav yog tau pom dua na. Lub teb chaws no nws yog ib lub teb chaws zoo nkauj thiab nyob deb tshaj plaws rau ntawm peb lub teb chaws ntawm no yom. Tej txiv no los ntxim qab kawg kiag thiab. Nas ncuav coob heev na cov phooj ywg na. Muaj nas ncuav noj coob heev os, tab sis zaum no lawv muab phom tej thub tag ces hneev los nqa mus khaum khaum kev thiab deb deb ces tsis nqa hneev mus tua na. Nej saib na, rov qab los tso lub teb chaws no rau nej saib xwb. Tso duab rau no xwb na, es nej lam saib os. Kuv ces dab tsi los tsis txawj ua, zoo li tus ruam ho tsis ruam thiab ntse ho tsis ntse thiab, cov ib nrab kab ib nrab hlau zoo li no xwb. No lam tsom tej nyuag duab coj los tso yooj yim rau hauv no nej cov me phooj ywg ho tau saib los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv piv xam hais tias ho yog kuv tso no yom, ho yog kuv tso es ho yog kuv ntiag tug no na. Li ntawd na, es xav hais tias cov no yog kuv tso ces yog kuv ntiag tug, yog no kuv, nej saib zoo li twb tsis zoo los kuv saib zoo li twb zoo cuag sub tab sis tsis paub seb nej cov me phooj ywg es nej saib zoo li cas xwb os. Kuv ces ntau ntau hauj lwm thiab twb tsis khoom mus tshawb ib qho dab tsi li coj los tso hauv no li. Tshawb tau tej nyuag duab qub qub puag thaum ub coj los tso hauv no es nej lam nrog kuv saib mus seb ho zoo li cas na. Es txawm tias tsis zoo los thov nej lam pab txhawb nqa kuv thiab es ua nej tsaug sawv daws na cov me phooj ywg ntxim hlub.